O wawa no hongti. 'Ayaw no 6 a mihecaan, macicih ko hikoki, matefad i Sahara a tafotafokan a pala, sakimokimol sato kako a misanga' itiya. Lafii sato, foti' sa kako i tafotafokan. Dafak sato caay ka fanafana' i fahal ira ko mipalalay i takowanan a kamangay sowal sa, padangen kako a mirenaf to siri saan. Hatiniay a lafin, caay ho pirenaf kako to siri, maanen o longoc noya kamangay, renaf han ako nikawrira. Na'ay kako to iraay ko zo i tiyad a 'oner. O siri ko han ako saan kora wawa. Kinapinapina kako a mirenaf, caay katama i faloco' ningra. Makalah kako a misanga' to hikoki ako, saka pacefa han ako a mirenaf to hako a pafeli cingra ya. Ini i lalafo ko siri han ako, oyanan i salipahak sa cingra. Siroma konini a wawa, oyanan saka wawa no hongti han ako a mitahidang cingra. Oya to i, mafana'ay to kako. Nonini a wawa i, nai maraayay a mimingay a 'oriraw a tayni. Nonini a 'oriraw i, kaka no tireng ningra ka tata'ang. Oya mipadangan ako a mirenaf a siri i, sanga'ay salahker sa, kaenen nira ko kakot noya tata'angay a kilang. Nikawrira, pa'ayaw sa ko faloco' a marawraw. Kaenen no siri koya mikoy a hana, hokini sa cingra a marawraw. Milicay cingra i takowanan. Oya ceka noya mikoy a hana i, mana'ay a pakapilipot ciiraan a caay ka kaen no siri hakiya saan a milicay. Oya kako i, misanga' to hikoki, paca'of han ako, o ceka no mikoy a hana i, awaay ko epoepoc, awaay ko limaw ako, aka picara i takowanan. Rarom sa cingra a pasowal, Ano ira ko cima a tamdaw i nikaropet no fo'is, olahen ningra ko dengan a cecay a mikoy a hana. O pinengneng ningra toya maropetay a fo'is i, o malemeday to nikawrira, ano kaenen no siri koya mikoy a hana i, o mamapadeng koya polong no fo'is, caay ka samaanay konini a demak saan kiso. Hafofo han ako a mihinom kora wawa no hongti to rarom ako, ta padangen ako cingra a mirenaf to cakar no ngoyos no siri nira. Paso'elin kako tonini a wawa no hongti, nikidiyadiya' to nikaefer no 'ayam a malalinah a masadak. Mita'elif cingra to adihayay a 'oriraw. Malitemoh ningra ko masamaamaanay kakahemekan a tamdaw. Ira ko cecay a hongti, maro'ay i cecay a 'oriraw. Tayra cingra i sakatosa a 'oriraw i saheto, o pa'irayay a tamdaw ko ma'araway itira. Tayra cingra i sakatolo a 'oriraw i saheto, o malasangay ko itiraay. Saromi'ad sa a mali'epah. Tayra cingra i sakasepat a 'oriraw i saheto, o pali'acaay a tamdaw ko maro'ay itira. Tayra cingra i sakalima a 'oriraw i, ira itira ko milongoday to dawdaw a tamdaw. Sakaenem a 'oriraw i, ira itira ko cecay tada o mafana'ay to no selana' a tamdaw. Tangasa konini a wawa no hongti i sakapito a 'oriraw i, o tata'angay konini a 'oriraw. Ira itira ko cecay noli', 11 a hongti to maro'ay. Pito a patek ko mafana'ay to selana' a tamdaw. 90 a mang ko mipatiyamay a tamdaw. 700 a mang ko malasangay a tamdaw. Tolo a 'ok ko pa'irayay a tamdaw. Polong no tamdaw noya 'oriraw i, 20 a 'ok a tatamdawan. I 'ayaw no pikingkiw no tamdaw to dingki i, ma'edeng 46 a mang no tamdaw to mamilongod to dawdaw i lafiifii, ta ta'ngad ko dadaya. Yo maemin to ako a mitengil ko kitoh noya wawa no hongti i fatad no lalan i, o cakafaro to a romi'adan kako na matefad. Itiya i, maemin to ako ko sarikoray to a tera' a nanom a nanomen. Malacafay kako ato wawa no hongti i tafotafokan a pala, mikilim kami to cecay a tefon. Yo romakat i, fahal masefad ko to'eman, masadak ko fo'is. Sa'engaw sa, pasikakarayan koya wawa no hongti a minengneng. Pasowal sa i takowanan, makapahay ko fo'is, nawhani ira itira ko caayay ka'araw no mata a hana saan. Co'koy sa cingra a minengneng to nika teli no folad i tafok, sowal sa, kapahay ko tafok, nawhani masimed i cowa ko tefon. Rakat yo saan kami i, fahal kaniharan to matama niyam ko cecay a tefon. Oya dadaya, saka cecay to a miheca koya wawa no hongti a tahini i 'oriraw. Mipatala to cingra aw nini a romi'ad ko pinokayan. Loklok han ako minengneng i, malalicay cingra ato ya matokimay a 'oner. Kalifoti'an to mafana'ay kako o mamasadak koya wawa no hongti. Kamoto no namo i, malecaday a maolahay toya wawa no hongti. Ira toya maraayay a 'oriraw, ira koya kafokilan ita a siri. Alatek kaenen nira kora mikoy a hana, ano caay to kakaen nira. Karomamaan itini i hekal i, mafalicay, caayay to kalecad. Sa'engawen ita ko fongoh pasikakarayan, haratengen, makaenay noya siri koya hana, ano caay kakaen, itiya i mahapinang namo. Karomaamaan i caay to kalecad.